moderator yang mengizinkan untuk duduk. Maklumlah orang dah tua. Orang lama, ya. Kalau lahir tahun 46, maknanya saat ini dah 77 tahun. Tapi bukan bermakna lebih tua, banyak ilmu. Tidak. Hanya pada umur saja. Baiklah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Saudara moderator yang saya hormati, yang saya muliakan, Al-Fadhil Ustaz Dr. Abu Anas, hadirin dan hadirat yang saya muliakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kita bercakap tentang jamaah yang kita perlu bersama, saya ingin ambil kata-kata Abdullah bin Mas'ud ketika beliau mengatakan al-jama'atu ma wafaqal haqq wa in kunta wahdak. Jamaah itu segala yang bersesuaian dengan kebenaran walaupun kamu seorang diri. Sebab kebenaran itu bukan ditentukan oleh ramai. Ya. Sebagaimana saya sentuh sikit semalam. Perlis negeri yang paling kecil dibanding negeri-negeri lain. Apakah negeri-negeri besar itu benar-benar belaka? No. Yang ada perkampungan sunnah dan memperjuangkan sunnah sungguh-sungguh Perlis. Justru yang paling kecil. Sebab dalam Islam, sebagaimana yang diperkatakan oleh ahli panel pagi tadi, demokrasi barat itu tak semestinya sesuai untuk kita. Suara terbanyak, no. Allah berfirman pada ayat 116 surat Al-An'am, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Bila kamu patuhi majoriti manusia, niscaya mereka akan menyesatkan kamu. Maknanya kebenaran itu bukan terletak pada majoriti. Sesuai apa yang dikatakan oleh Abdullah bin Mas'ud, al-jama'atu ma wafaqal haqq wa in kunta wahdak. Jamaah itu ialah apa saja yang menepati kebenaran walaupun anda seorang diri. Oleh sebab itu, saya selalu ingatkan para jamaah, jangan karena kita di Malaysia ini yang mau ikut Quran dan Sunnah jumlahnya sedikit berbanding yang lain-lain, jangan kecil hati. Sebab kebenaran itu bukan terletak, tak semestinya terletak pada yang majoriti. Selain itu, ditinjau dari sudut lain, kita memang disuruh dalam Islam agar amal jama'i, bekerja bersama-sama untuk menegakkan kebenaran. Disebabnya antara lain kata para ulama, walaupun kita seorang diri ketika salat membaca surat Al-Fatihah, ketika memohon kepada Allah, kita tidak memohon ihdini siratal mustaqim, tunjuki aku jalan yang lurus, tapi kita gunakan ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami. Bukan kita seorang diri saja. Begitu juga dalam surat Wal Asri, Allah Subhanahu wa taala ketika menyebut innal insana lafi khusrin illa, sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam kerugian kecuali.
Nah, ketika membuat pengecualian itu, Allah tidak sebut dalam bentuk mufrad. Illal ladzina amanu jama' wa amilu salihat jama' wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Semuanya dalam bentuk jama'. Semua ini memberi isyarat kita kalau dalam perhimpunan atau dalam berjuang, hendaklah bersama-sama sebagaimana yang disebut oleh moderator tadi. Tidak ada seorang manusia yang sempurna, all round, tahu segala-galanya. Nah, kalau definisi jamaah tadi, apa saja yang bersesuaian dengan kebenaran al-haq. Nah, kita mesti kembali, kita mesti tahu al-haq itu dari mana? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Baqarah 147, Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal muntarin. Kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya para pendakwah. Itu sebabnya para pendakwah, kita semua para pendakwah. Yang disampaikan atau yang disuruh oleh Allah agar disampaikan, wa tawasau bil haqq. Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan al-haq. Kata ulama tafsir, Allah tidak sebut wa tawasau bil aql. Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan apa yang kamu fikirkan, akalmu. No. Itu sebabnya berapa banyak hari ini pendakwah-pendakwah dalam memberi bimbingan kepada para jemaah masing-masing, pakai akal, pakai akal, pakai akal, pakai akal. Kadang-kadang tak menyebut pun mana ayat Quran, mana hadis Nabi. Itu bercanggah. Sangat bertentangan dengan konsep yang ada dalam surat Al-Asr. Surah ini. Masya Allah. Ahlan wa sahlan. Ana teruskan. Sebenarnya ini profesor tadi sebagai tuan rumah, terpaksa Ana ambil. Profesor Dr. Ruzaimi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah memahami makna jamaah, yang kedua, betapa pentingnya bekerja sama, ta'awun. Ini belum lagi kita bawa ayat 2 Al-Maidah, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Bertolong-tolonglah kamu, saling bantu-membantulah kamu dalam hal kebaikan dan takwa. Sungguh banyak ayat-ayat yang kita disuruh supaya ta'awun. Hanya saja dalam hal ini, bidang apa? Dalam menegakkan kebenaran. Dan bila ditanya kebenaran itu datangnya dari mana, jawab tepatnya adalah dari Allah, yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insan yang maksum. Hadirin dan hadirat, kita hendaklah senantiasa ingat yang musuh utama kita adalah syaitan, iblis. Dan jangan sampai tak tahu makna syaitan. Syaitan diambil dari perkataan syaitana. Syaitana maknanya ba'uda. Oleh sebab itu ulama akidah
mendefinisikan syaitan itu adalah ba'idun anil haq. Setiap yang ingin menjauhkan kita daripada al-haq, kebenaran, itulah dia syaitan. Oleh sebab itu, sangat mudah manusia dikongkong atau dikontrol oleh syaitan. Andai kata manusia itu sendiri tidak tahu itu al-haq. Syaitan maknanya ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari al-haq, kebenaran, itu syaitan. Dan syaitan pula ada dua jenis. Berdasarkan ayat 82 Al-A'raf, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah Allah telah jadikan bagi setiap nabi itu musuh, yaitu syaitan insan dan syaitan jin. Kata ulama tafsir, biasanya jin disebut dahulu daripada insan. Biasanya jin disebut dahulu daripada jin. Jin disebut dahulu daripada insan. Minal jinnati wan nas. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Semuanya disebut jin dulu baru insan. Apa sebab? Karena jin dicipta Allah lebih dahulu daripada insan. Kecuali, kata ulama tafsir, pada satu ayat saja ketika menyebut tentang syaitan, permusuhan manusia dengan syaitan, maka Allah Subhanahu wa taala sebut syayatinal insi wal jinni. Tiap-tiap nabi Allah jadikan musuh. Lalu Allah explain musuh nabi itu syayatinal insi, syaitan insan dulu, baru habis masa. 1 minit. Okay. Tapi ketika menyebut permusuhan nabi dengan syaitan, Allah sebut syaitan insan dulu baru syaitan jin. Ini memberi isyarat syaitan insan lebih berbahaya daripada syaitan jin. Namrud di zaman Nabi Ibrahim yang lemparkan Ibrahim ke dalam api itu syaitan insan, confirm. Firaun, Haman, Qarun itu syaitan insan di zaman Nabi Musa. Abu Jahal, Abu Lahab itu syaitan insan di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira cukup di sini dulu, nanti disambung insya-Allah. Jazakum